Okey, hai semua. Hai semua, nama saya Sansan. Okey, saya berasal daripada Johor Bahru. Nah, hari ini saya ingin berkongsi tentang cerita saya yang berlaku pada lebih kurang 10 tahun lalu lah. Okey, saya berkahwin lebih lambat daripada orang lain. Jadi selepas saya kahwin, saya memutuskan saya nak cepat berhamil. Okey, tapi selepas masa yang panjang, lepas lebih kurang 2 tahun, saya pun susah untuk berhamil. Susah untuk hamil. Sebab saya ada makan produk-produk suplemen. Dan saya dapat hamil lah. Lepas 2 tahun, saya hamil. Masa tahun 2002 itu, kita berjaya dapat anak lah. Dan saya rasa sangat-sangat gembira sebab kita dapat anak selepas bertahun-tahun mencuba. Jadi pada masa saya berhamil, saya membuat pemeriksaan seperti biasalah. Tetapi masa bulan ketiga, masa saya membuat pemeriksaan ini, selepas saya membuat ujian darah, doktor memberitahu saya bahawa saya merupakan pembawa thalassemia. Doktor sangat-sangat serius, muka yang sangat-sangat serius, dan doktor bagi tahu saya bahawa saya merupakan pembawa thalassemia, dan suami saya juga perlu menjalankan pemeriksaan sekali. Jadi pada masa itu saya pun tidak tahu apa itu pembawa thalassemia, dan saya pun tidak membuat research, membuat penyelidikan tentang thalassemia ini. Jadi masa itu saya sangat confused lah, saya pun tak tahu apa itu. Saya pun rasa mungkin suami saya tidak akan kena kot, suami saya mungkin dia tidak akan kena seperti saya kot. Dan hari kedua doktor suruh saya balik ke hospital lagi, dan doktor kata suami saya juga merupakan seorang pembawa thalassemia. Macam tu. Dan saya rasa sangat-sangat risau. Dan masa ini kita tak sangka kita dua-dua kita merupakan pembawa thalassemia, dan doktor mengeluarkan surat untuk membolehkan kita memberi ke Singapura, Hospital Umum Singapura, untuk menjalankan pemeriksaan. Okey. Dan selepas saya sampai hospital, saya sangat-sangat risau, sangat-sangat takut. Saya sangat-sangat cemas lah. Dan doktor kata kita kena sign dokumen, kita kena menandatangani kontrak yang mengatakan bahawa bayi saya mungkin akan mati dalam badan saya. Ini bermaksud bahawa jika ada apa-apa yang tidak baik berlaku, saya perlu melepaskan nyawa bayi saya. Saya rasa sangat-sangat sedih. Sangat-sangat sedih. Sebab baby saya mungkin dia perlu dilepaskan, nyawa dia perlu dilepaskan sebab saya seorang pembawa thalassemia. Dan baby ini kalau anda memang nak melahirkan, anda boleh melahirkan, tapi anak anda, baby anda, dia perlu dia perlu memasukkan darah secara artificial sepanjang hayat umur dia. Ini sangat-sangat susah untuk saya untuk memilih, saya nak give up ke tak, saya nak teruskan ke tak. Sebab kalau baby ini dia melahirkan pun, dia pun kena masukkan darah secara artificial, sangat-sangat susah. Dan lepas 3 bulan, lepas 3 bulan saya balik hospital, doktor kata alhamdulillah baby saya selamat. Tidak ada apa-apa yang tidak baik berlaku lagi. Saya rasa sangat-sangat lega lah. Dan setiap 2 bulan saya kena balik Singapura untuk menjalankan pemeriksaan. Jadi masa itu semua okey, tak ada masalah. Saya nampak television, saya nampak screen. Doktor pun kata bayi saya selamat, dan saya sangat lega lah apabila mendengar berita ini. Jadi saya dah sangat excited nak nampak baby saya keluar, dilahirkan. Okey. Dan jadi pada bulan ke-7, air saya pecah. Air perut saya pecah sehingga saya kena dihantar ke hospital secara kecemasan. Dan doktor menjalankan pembedahan ini, doktor dah lebih 3 jam, mengambil 3 jam. Okey, dan masa saya bangun, baby saya sudah tiada. Macam tu.
Dan doktor bukan sahaja menyelamatkan baby saya, dia juga menyelamatkan saya juga masa pembedahan itu selama 3 jam itu. Dan masa itu doktor pun dah mengeluarkan tumor yang dekat ovary saya. Dekat ovary saya, kedua-dua ovary saya ada tumor. Jadi doktor pun keluarkan. Doktor bukan sahaja keluarkan anak saya, tapi dia keluarkan juga tumor dekat ovary saya. Macam tu. Jadi tumor ini dia muncul secara tidak ada orang yang pernah sangka saya ada tumor dekat ovary saya. Dan lepas saya sedar, lepas saya bangun, uh, abang saya, adik saya, suami saya, mereka nampak muka saya sangat-sangat lemah. Masa saya bangun, saya muntah terus. Dan baby saya dah tak ada. Baby saya sudah tiada lah, menghilangkan nyawa dia. Dan masa itu dekat hospital, saya rasa sangat-sangat susah hati. Sangat-sangat susah hati. Bukan sahaja saya tiada baby, tapi ovary saya pun ada tumor. Dan perut saya pun sangat-sangat besar. Macam balon yang sangat-sangat besar. Sangat-sangat besar. Saya sangat-sangat susah hati masa itu. Sangat-sangat susah. Okay. Dan doktor pun nampak berkesan saya ada sindrom ovarian polycystic PCOS. Dan PCOS ini kalau saya kalau saya hamil lagi, PCOS ini akan balik lagi. Dan doktor kata ovary saya dah sangat-sangat teruk. Jadi doktor dah keluarkan ovary saya. Ada 2 kan, doktor keluarkan 1. Jadi saya tinggal 1 ovary saja. Jadi peluang saya dapat anak 50% saja. Sebab saya ada PCOS lagi. Dan setiap hari saya muntah dalam hospital. Saya tak ada tenaga, dan air mata saya keluar. Suami saya sangat-sangat susah hati juga. Mereka menjaga badan saya setiap hari. Okay. Mereka letak itu apa tu? Letak lap dekat kain dekat leher saya supaya saya punya air muka, supaya saya punya bahan muntah boleh sampai kain itu, tidak akan ke semua badan saya. Okay. Dan doktor dipaksa untuk cucuk tube dalam badan saya untuk mengeluarkan rembesan-rembesan yang tersisa dari pembedahan di perut saya. Jadi ada kain dekat leher saya, ada tube yang dimasukkan kepada perut saya. Kondisi itulah sangat-sangat susah. Dia bukan orang yang biasa boleh tahan. Lepas pembedahan ini, banyak-banyak benda-benda sisa-sisa pembedahan masih dalam perut saya dan saya asyik muntah, sangat-sangat susah. Dan saya merayu doktor bahawa saya nak balik hospital, balik rumah. Saya merayu doktor lah, saya nak balik rumah. Okay. Dan doktor pun memberitahu saya bahawa saya punya ovary sangat teruk, badan saya sangat teruk. Saya tak dapat berdiri, tak dapat berjalan. Dan alhamdulillah saya punya suami menjaga saya dengan baik, dengan sangat-sangat baik. Okay. Dan masa itu saya rasa sangat menyesal bahawa saya menemui konsep MRT dengan lambat. Okay. Dan masa saya sangat-sangat susah, masa derita itu, saya dah menemui konsep MRT dan saya membuat penyelidikan dengan baik tentang konsep MRT. Saya makan Algesic, saya makan Alkan Spirulina, Divanus. Okay. Lebih kurang 2 tahun. Saya dah memulihkan kondisi badan saya. Lebih kurang tahun 2004. Saya mengambil 100 tablet spirulina setiap hari. Dan saya rasa walaupun saya tinggal 1 ovary saja, saya pun rasa nak cuba untuk menghamil lagi. Okay. Saya makan spirulina ini setiap hari. Okay. Dan lepas sebulan lebih macam tu, doktor kata saya dah hamil. Tapi doktor memberitahu saya bahawa
saya masih ada banyak-banyak risiko yang dalam badan saya. Saya kena balik hospital Singapura setiap bulan untuk tengok adakah baby saya selamat. Okay. Dan walaupun saya hamil, saya pun selalu setiap hari, setiap minit, setiap jam saya rasa cemas, rasa risau. Sebab saya tak tahu apakah kondisi baby saya. Dan lepas 4 bulan, doktor kata, tahniah kepada anda sebab baby saya dah selamat. Okay, macam tu. Dan masa itu, doktor pun kata, dia mengingatkan saya kena berhati-hati, kena berawasi. Sebab doktor kata lepas baby itu dah sedia dikeluarkan, doktor akan menjalankan pembedahan untuk mengambil baby itu keluar. Bukan secara semula jadi, tapi baby itu kena menjalankan pembedahan untuk dikeluarkan. Macam tu. Jadi saya makan spirulina, makan OG6, makan banyak. Okay. Dan masa doktor rasa baby dah sudah matang, boleh dikeluarkan. Dan saya terpaksa menunggu lagi sebulan. Sebab masa itu, walaupun doktor kata dah matang dah, baby boleh keluarkan dah, tapi baby saya underweight, dia kurang berat macam tu. Jadi masa itu alhamdulillah Elkan keluarkan Zenergy, dan masa itu saya pun tak tahu saya boleh buat apa. Saya sangat confused. Dan alhamdulillah masa itu Zenergy dikeluarkan dan saya beli Zenergy untuk makan. Dan masa itu Zenergy dia bukan sebotol, dia package punya. Dan saya makan banyak package lah masa itu. Saya makan sebotol Zenergy dalam seminggu. Macam tu. Dan lepas sebulan, baby saya punya berat badan dia dah tambah 700 gram. Dan dia dah mencapai tahap berat baby yang sepatutnya. Jadi doktor kata dah okey, dah boleh keluarkan baby sudah. Jadi saya dah melahirkan baby saya dengan lancar. Walaupun masa itu dia hanya 38 minggu saja baby itu berumur. Tapi dia masih sangat sihat, sangat hebat. Lepas saya lahirkan baby, saya memulihkan badan saya. Dengan produk-produk MRT Alkan. Setiap hari, setiap jam, setiap momen, saya makan banyak spirulina, makan banyak IG6. Saya makan banyak IG6 lah. Makan Zenergy, makan ecstasy. Okay. Dan kawan saya kata, dia tak pernah nampak ada wanita hamil yang sangat prihatin dengan kondisi kesihatan sendiri, yang sangat sihat seperti saya. Sebab saya makan banyak produk-produk Alkan, jadi orang lain pun nampak saya sangat sihat lepas saya hamil. Orang lain pun rasa wow, sebab tak pernah nampak ada orang yang sangat sihat macam saya lepas melahirkan anak dengan lancar. Okay. Dan lepas saya melahirkan anak, saya punya luka semua dah sembuh dengan baik. Okay. Luka pembedahan dah tak nampak. Okay. Tapi doktor pun katalah saya kena balik ke hospital Singapura, okay, untuk membuat pemeriksaan. Okay. Dan lepas saya melahirkan baby, saya balik Singapura, saya membuat pemeriksaan dan doktor kata badan saya sangat sihat sekarang, sangat baik sekarang. Tak ada apa-apa simptom, tak ada apa-apa risiko yang bahaya dalam badan saya. Macam tu. Dan masa saya nak dapatkan anak kedua, doktor semua sangat gembira sebab mereka nampak saya ada baby kedua dalam badan saya. Semua orang sangat gembira. Sebab saya dapat baby kedua. Walaupun saya ada ovary yang sebelah sahaja. Yang sebelah itu dah dipotongkan, dikeluarkan. Okay. Jadi saya nak dapat baby lagi, baby itu lelaki. Dan saya makan banyak energi. Saya banyak makan Kington Mineral. Okay. Dan masa itu doktor pun tolong saya, mereka menjalankan pembedahan untuk mengeluarkan baby kedua saya. Okay. Dan masa itu saya risau.
cukup berat tak baby saya untuk dikeluarkan. Sebab dia hanya pada minggu ke-37. Tapi masa itu doktor kata dia dah berat badan baby saya dah sampai 3.05 kg. 3 kilogram lah. Kilogram. Dan walaupun anak-anak saya mereka dilahirkan lebih awal daripada yang lain, tetapi badan mereka sangat-sangat sempurna. Baby saya sangat-sangat hebat. Sangat-sangat sihat. Dan gambar ini saya suruh nurse. Saya suruh nurse untuk tolong saya ambilkan gambar ini. Sebab saya pun tahu anak ini merupakan anak yang last saya boleh dapat. Last sudah. Sebab lepas anak ini kalau saya nak menghamil lagi memang sangat-sangat bahaya. Jadi saya suruh doktor, suruh nurse untuk tolong saya mengambil gambar untuk saya masa baby ini dikeluarkan. Jadi ini baby yang last saya dapat dan saya tak mungkin lagi akan dapat baby sebab akan sangat bahaya. Jadi lepas saya lahirkan baby, saya ambil spirulina, ambil IG6, saya menjadikan spirulina jadi sebuk, masukkan ke dalam susu dan bagi baby saya minum. Jadi anak-anak saya minum susu spirulina, susu campur dengan spirulina lah, macam rojak. Okey, sangat-sangat sihat. Saya punya anak perempuan sangat-sangat sihat, anak lelaki saya pun sangat-sangat sihat. Di mana mereka akan berkongsikan cerita mereka seterusnya. Macam tu. Nantilah anak perempuan saya akan berkongsi cerita dia. Okey, seterusnya. Dan saya sangat gembira lah anak-anak saya selalu sihat, selalu hebat. Saya nak berterima kasih kepada Alcon sebab produk-produk ini memang membantu saya berhamil. Daripada kondisi saya sangat-sangat susah, sangat-sangat teruk, sampai saya muntah, sampai saya tak dapat gerak, sampai saya perut saya besar, sampai saya hebat, sampai saya sihat sekarang. Okay, thank you semua. Dan anak perempuan saya akan berkongsi sekarang.